and roll je ovo to jednostavna stvar je rock'n'roll. Rock'n'roll nije... Rock'n'roll je Chuck Berry izmislio. On je to... Berry, da? I onaj Chuck Berry je rock'n'roll je ovo, je 3 protiv 4. Gitare u rock'n'rollu ide to je 4, a bubnji do 3. Kad se to spoji, ljudi poludi. I to je Beethoven, to sve je Beethoven. Grudnjaci padaju, da. Da, Beethoven je to radi u 17. stoljeću. To bi ljudi poludije kad to čuje. I to je on saznao, ali ovo tu je moja jaka teorija. Ovdje tu sad ova klasična glazba, to je takva industrija, znaš, oni svi su takvi, znaš, za detalje, to za disciplina, i onda moraju tu sonatu svirati i ne mogu, jer ne znaju Boogie Woogie. I to je isto, ne znaju, jer to, ja slušam ove Austrijance, ovi nekakvi, to sviraju nešto zapnju, nemaju. A ja slušam svoju baku, jer ona je došla negdje iz Zagorja tamo i ona je čula pravu muziku, pa ona kad baka to svira, to je ona ima swing. Znači baka, Melita ima swing. Ima swing. I svi drugi pijanisti nemaju, to ne shvaćaju swing. Baka shvaća swing. Jer je došla iz Zagorja, jer tamo je to prirodna muzika. I to je moja teorija. A što misliš o klapi? To klapa je da mislim da u ovom malom području tolike pjesme, toliko i to je ogromna stvar. Priznam, ja sam nedavno, ja sam kompozitor, songwriter i 9 ploče sam nekada, ne velike ploče, ali ipak sam snimio 9 ploča. 9 ploča, da, ipak si snimio. Tamo su u svijetu i neke se prodaju tu i to nešto. Ali svakak, došao sam tu i onda moje prijateljica, Mima Dedajić. Kako? Mima Dedajić. Ona je baš, ona je prijateljica mame, ali otprilike u mojim godinama i ona je isto ovako, što radi, što mama je radi. Nježičan. Da. Ali ona isto piše ove poezije i ona jako je kreativna. Ona mi je rekla, svi ovi Bela Luka imaju Dragojevića, svi ovi imaju svoj Hvar, nema pjesmu. Ja sam napisao pjesmu. I ona je, da, i to ću ti. Da. Naš ja sam Norković je pjesmu, hvala, napisao. Toliko I to se upravo